Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinayto ya programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto!
Aldaw ti Sabado, 14 apo ti mabilang idi bulan ti Oktubre 2023. Idanon mi kada kayo, di ti damdamag, tampok di programa Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa ti Technical Control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Parit sa balipay, ngayon kang panagdesar, kada iti damag nga mumi pakasiknan te amin sa pada, ken wagasapo para iti panag-informar, ti ENR online, kada kay amin nga sa nga pada. Okay, di iti damag po, ngayon tay talantanen, pagsasaritaan, pagsisinukatan manen ti kapanpanunutan, may sapay nga Pinoy apo ti napapatay, babaen ka di Hamas. Idi dito yung manarimaan pa ilay nga gubat. I think may kapito or may kawalon nga aldaw. Ti gulpe nga atake ti Hamas. Iti nasaong pagilyan. Ti Hamas, may deklara kano apo nga may isa nga terorista nga grupo dito yung pagilyan tay nga Pilipinas. Gagiyem ken kamsat. Amuyo kadi nga adan ti go signal nga digiti umuna nga grupo batch digiti Filipino manipod Israel mapagawid da apo into nubigat no malagipyo deti imuna ni numantayo ken ni Ma'am Angel Upward Daluzon nga DJ Haifa Israel nabayagan nga agserserbi apo nga katulog trabaho iti Israel awan nga pulo sini panunot na ti agawid. Diti amo no anat tinang gutigot ka dito no pay manarimaan ti gubat or possible nga adda di kitay maibagbaga gagiyem kay kabsat nga wenno mamati da nga dumigdig ti sitwasyon iti nasao nga pagilyan gagiyem kay na kabsat so madamdama po makain naman tayo tumanen ni Ma'am Angel Daluzon from Pagudpud nga magnanay da po iti Haifa Israel gagiyem kay na kabsat okay iti sabali nga bangir gagiyem kay kamsat digiti sabsabali pay nga kandidato sabsabali pay nga damag upaten nga kandidato apo ti diniskwalipikar tibiyang ti Commission on Elections kadetoy manarimaan na po nga manarimaan nga panangurure tiyo iti kampanya para iti barangay ken SK election gagiyem ken kabsat so agan annad kayo apo digiti kakandidato mga tamairaman kayo or dakay ti mabalin nya disqualifyar babaen iti biyang ti Commission on Elections dapat dito muna apo nga digitay maireklamo kada ito manarimaan niya eleksyon sa dito nagbalin nga arrangement ti Department of Justice together with the Commission on Elections nga numangabak ka at the pending case mo possible saan ka nga maideklara automatic ka base abo ti Comelec nga ti mangabak nga first councilor kasla ko maparakapitan na gagiyem ka amsat di mangabak nga first councilor iso ti aga sumira kapitan no kagawad sumet ti saan niya maideklara ganun pa rin na agkurang di kagawad gagiyem ken kaabsat kaday jay nasaong barangay council gigiyem ken kaabsat okay so digiti apo adapted ti may sa apo nga nagulo nga riribok wenno nariribok nga lugar kadigiti nga aldaw gagiyem ken kaabsat amuyo kadi nga EJ Jordan pagilya na Jordan inabiswan na po ti embahada ti biyang digiti Filipino ijay nga saan da nga mapmapang kadigitay lugar nga ayan digitay agprotesta gagiyem kay kabsat iti pagilyan nga Jordan digitoy ken sabsabali pay tampok pare ti maysa nga oras ngayon kang panangidanon kariri damdamag iti programa tayo Damdamag ni Berto. Daytoyen tinururan di gisem kadidaan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi di data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin di kabarwanan na modelo inda atensyonan.
Narod kakailan, mapantayon, iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, inangyalat iti kangatuan niya pamadayaw, iti kaudyan niya MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasayir ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet tayo iti pandemya iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga online nga COVID no diket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalus iti agong tayo mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapno dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalos nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Okay, tuloy-tuloy. Sa 15 minutos pasado alas 12, may sapay nga Pilipino apo tinatay. Idideti pa nagatake, ti militante a grupo Hamas. Ije Gaza Strip, ije Israel. Dito Gaza Strip, iso ti kadwa na po. Pagbakbakwitin da pa din, di tao sa jay. Nakonfirmaran ti kadapay ti sabali nga Filipino, may ikatlo nga Filipino, gagihim kay Kamsanta, idikalman iti naaramid nga taripnong iti Malacanang, babaeng ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, nabigbig ti biktima nga ni Loretta Lorea Alacre, agtoy no patapulong ket siyam, may isang caregiver, ken tubo iti Negros Occidental, ken detoy ket naipadalan iti DNA test ti bangkay ni Alacre. Medyo naka dito ipapatay na po
Naudi nga nakita ni Alacre, segon iti employer na nga ni Nuam Solomon. Ideal daw ti Sabado iti bigat, iti nagbaitan ti syudad ti Netivut, ken Askelon, iti Southern District ti Israel, no sa dinno nga mangyususwat iti panagatake manen, dagiti Hamas. Pinaltugan na paltugan apo babaen iti pan-nakapalikod na ti biktima nga inemen nga tawen nga caregiver ni Solomon. So pinalikudan da nga pinaltugan gagiyem kay kabsat deti misa nga lalaki I think sinerek da di bomb shelter den pinuuran da. Gapoy di detoy umabuten ti tallo digiti pimusay nga Filipino idi manarima nagubat iti Israel. Kinunani di Vega nga adnan ti koordinasyon ti embahada ti Pilipinas ken kastamet ti kabsat nga babae ti biktima nga damit ti pagilyan nga Kuwait nga ita nga detoy ket ururnusen nan ti panakayawit ti bangkaay ti kabsat na dito Pilipinas. Nagbalin pa nga report ni Vega nga talon di Filipino o no dapat talon nga Pilipino nga mapukpukaw ken nagtultuloy nga ditoy ket mabirbirok ka. Mangnamnaman ni Vega nga naglimeng laeng digitoy kadigiti bunker wenno bomb shelters digitoy nga tallo a Filipinos nga may bagbaga nga mapukpukaw. May palagip nga adnan na operapulo wenno ti may isang operapulo ket duwa ti tawen na lalaki at taga Pampanga ken may isang nga tallupulo ket tallo nga ti tawen na nga babae nga taga Pangasinan dagiti napapatay ijay Israel gagiyem ken kabsat so tallo na po dagiti Pinoy nga pimusay gagiyem ken kabsat ijay Israel papagayam. Timet pakadagupan apo digiti ay pimusayen ijay Israel gapoy dati manarimaan nga gubat pimusay apo mababuten ti 1,000 siya magasot nga individual may bilang ditoy ti inne magasot nga agtutubo 1.1 million nga individual ti nabagaan nga pumanaw gagayem keng kabsat wenno agibakwit siguro dito di Gaza. Agtultuloy apo ti panakanayon ti bilang diti matmatay iti agtultuloy nga riribok iti nagbetan ti Israel Defense Forces ken ti militante nga grupo nga Hamas. Dito kalpasan nga ngumato iti bilang nga 1,000 siya magasot diti individual nga natay gapu paylaeng nga po iti detoy nga riribok tinagbetan diti duwa nga grupo may bilang kaditi nasaong nga wenno may bilang ditoy iti inne magasot 10 nga ububing 3 gasot 70 nga babae ken adapay ditay natay iti uneg ti 7 aldaw nga manarima uno digiti natay iti uneg ti innem 7 nga aldaw nga strike ijay uno air strike iti nasaong nga lugar. Malaksit ti detoy mabut met 7,000 7,000 ini magasot siya mapulot inem nga individual ti nai-record nga nasugsugatan gapu paylaeng iti agtultuloy nga riribok gagiyem keng kabsat. May paligip nga iti laeng kalabes nangipaay ti direktiba ti Israel nga maripatrate ti na 1.1 million individual iti Gaza gagiyem keng kabsat iti uneg ti 24 nga oras deti Gaza border apo ti kangrunaan nga nakapasabakan apo wenno imuna nga nagipabantuan dagiti Hamas kadagiti rockets gagiyem keng kabsat so nga digiti apo ti bilangen digiti pimusay na iramanen dito digiti tallo nga kadaraan tay nga Filipino gagiyem ken kabsat digiti nakaamak nga panakbakas ako makadijay kaudyan pinaltugan da patalikod gagiyem okay dito pagilyan tay nga Pilipinas gapu iti nadarang nga atake ti Hamas iti Israel in lawlawag ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año nga ipursigi na ti Anti-Terrorism Council ti panangideklara iti Hamas kas maysa nga terorista nga grupo ditoy pagilyantay nga Pilipinas may adangat na maaramin na po
ti deklarasyon na ti gobyerno tayo kas may isa nga terorista grupo ti Hamas. Siguro, dito parang ipakita lang ti sakit tinakim, gabot ti pinakairamraman di kiti kadaraan tayo nga Pilipino, ada talo na pimusay, ada pa'y talo nga babirbirok nga mapagamamkan na no anya iti sitwasyon dang, imdakil ti pamati nga dito kita glimliming laing nga po kaniti balm shelters, when no bunkers nga kunada, gagiyin ka amsat. Sigun pa'y kini anyo, saan na makatao ti inaramid nga kinadamsak ti Hamas iti Israel no sa din nga adung inosente nga tattao digiti na iraman na iti kaw dyan nga report nga umabot ti 1,900 digiti pimusay gagiyem kamsat ken addan talo nga Pilipino nga nairaman gagiyem ken kamsat kinundunar na pay ti atake ti Hamas ken bilang na nga dati ket deadly barbaric terrorist assault nakamames gagiyem ken kamsat mangnamnaman ni anyo nga malpas iti kabitan nga panawen na ti ket maisalakan digiti sibilyan kagidan iti panagkararag para iti pagilyan nga Israel. Imunaan nga imna peteng ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga makikaysa ti Pilipinas iti Israel para iti panangkondenar iti panagatake ti Hamas. Iti likudan dito ikinunamet ni Palestine Ambassador to the Philippines Sule Muhammad nga digiti leader ti pagilyan tet nangi rakurak dati suporta ti Israel ken nangi paay digitoy iti wrong message iti nasao nga pagilyan nga nagresulta iti massacre ijay Gaza Strip gagiyem ken kamsat mo so dijay ti ada dati report gagiyem kay kamsat nga ada dati mapagawid nga first batch digitay Pinoy nga adda ijay Israel gagiyem ken kamsat diti amo no kaano gagiyem nga intunubigat ti rumrumar nga kasla nakayawid ti first batch digitay Filipino gagiyem nga aggapo ijay Israel kadigitay mununa nga alaldaw ada digitay ada digitay kasla panagkedkeda po digitoy nga Filipinos nga agawi dito pagilian tay nga Pilipinas. But kinente to no deti nga rason pong addan digiti nagutigot nga agpayawid para iti pananggundaway deti repatriation ket bunga dito yan iti makita na nga dumigdigdig nga sitwasyon ijay Israel gagiyem. Okay, itultuloy teto apo digiti damdamag gagyaman tay kadito sumaganad. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo ti Baguio, kaya iti pakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkaan, Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawag Street, Lawag City. Ada anda ka iti nalalay nga aircon technicians, tapno ornusin dati problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawag Street, Lawag City, kukwakin ni matbatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, si TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, hinggang nga malpas ti kayo panakdere na pasdeka, agserbi ka na kayo asipubudno, TMT Construction Company. Babay hindi pa nangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho, ti Ili, ti Marcos. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, manipod ti Wayanay, Hawaii. Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, di Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangi kuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna.
Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at dakkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka, Mang Robert. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapdon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, ket tips met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukob, agraman daytoy niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, di usarin tayo, tapno no saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket daytoy panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon saan lain nga infeksyon iti ngipin kundi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Okay, tuloy-tuloy. Adan na pala sa po nga 20 ket 9 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12. Northeasterly surface. Mabaling kano nga mga magtudo apo iti Northern Luzon. Gigigim kay kamsat ngem kit kitaik deti giti nakalista para malayo tayo sa Ilocos Norte. Amok adulat ta apo digitay agkalikagom nga adatudo. Gagiyem gabuta kadigitoy nga alal daw aduna po para kadiripada nga manalon adun digitay nakamula iti mais gagiyem ken kabsat so kayat da matudwan digitay mula da mais no pay addamit digitay di nakayat gaputa manarimaan ti panag paani iti pagay gagiyem kay kabsat or agi preparada para kaditi sa bali nga klase ti maimula digat di da kayat nga agtudo mangitunda kano apo ti northeasterly surface wind flow ti naulep nga katangatang ken mabali na mangitunday ti panagtudo iti sumagmano paset ti Northern Luzon idi dating aldaw ti Sabado deti ket siguro po iti pag-asa manamnama iti Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao ken Abra ket partly cloudy ti tangatang da ken adda ti mapatto-patto panagtudo gagayem ken kamsat ma-experience met ti Metro Manila ken batbati pay nga paset ti pagilian ti na ulep nga tangatang nga buyugan ti babali na panagtudo kimat ken guruod gigiyem ken kaabsat ti wind speed forecast ti Northern Luzon ket mabalin nga light agingga nga moderate ken detoy ket mabalin pay nga mapan iti northeast to east direction nga daan ti coastal waters, moderate coastal waters. Idi metakin laod nga paset apo ti Visayas, Mindanao ken Palawan madanda ti light to moderate wind speed gagiyem kamsat nga mapan iti
southwest direction gigim maka-experience siya may tinabat-bati pa nga pasit ti pagilian ti moderate wind speed nya mapan ti northeast to northwest direction idin nga ti coastal waters agbalin nga slight or moderate gagayem kay kamsat dito sitwasyon na po iti dito nga agmaal daw ti aldaw ti Sabado gagayem ken kaamsat iti gayem di kung kunak di umuna nga bats apo ti Pinoy nga mapagawid apo diti pagilyante nga Pilipinas gagayem ken kaamsat pagawiden ti gobyerno ti Pilipinas ti umuna nga bats iti Pilipino manipud Israel Lunes October 16 second ti Department of Foreign Affairs rakurak na dito apo iti Biyernes saan niya bumababang 22 aging kadigiti nasuro ka 30,000 nga Pilipino ti agdamang DJ Israel tinangi nangirakura ken ti intensyon nga gawid dito Pilipinas kagidaan ti napaigitan wenno manarimaan nga riribok iti nagbetan ti Israel ken Palestinian militant group sa Hamas base pa ilay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega gagayem ken kaamsat so imunan nga kinuna ti Philippine Embassy iti Tel Aviv nga malaksid kadagiti nga lugar nga adda iti asideg ti combat zone ti southern Israel dakkel apo ti naggasayatan met din ti sitwasyon gagayem kaamsat impasigurado dumet ti Department of Foreign Affairs nga digiti mapagawid ket makaawat da iti reintegration ken livelihood assistance manipud ti gobyerno agawid danton makaawid dan diti pagilian nya Pilipinas ada ti tallo nga Pilipino nya natay iti riribok idinto nga dapay mapukpukaw nga tallo kuna pa ni De Vega nga pinusganan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti ahensyana para iti umiso nga kay kasabit ti Philippine Embassy nga sa Pulinda dagiti mapukpukaw nga Pinoy pinapatay di Hamas gunman ti agaro sa nga ribu siya magasot nga individual di Israel na hostage si sa magasot 50 gagiyem kay kamsat gapu iti sorpresa nga atake nga Yuswat wenno na Yuswat iti Gaza iti laeng Sabado bimales ti Israel iti panang bigbig da apo iti air ken artillery strikes iti kontra iti Hamas and dito ket target di Gaza iti uneg tinemen nga aldaw nga dito ket nakatayanen ti sangaribu siya magasot nga tattao papagayam so dito umuna nga bats gagiyem kamsat 22 tibilang di Filipinos nga adda po ijay Israel is 30,000 30,000 nga Pilipinos amoy ti mapan ni Israel haan na basta-basta nangina po ti placement fee kadagitay recruitment agencies gagiyem kay kamsat nangina papagayam isu nga adu digitay saan na nga makayaan ti mapan ni Israel ngem sigon kadigiti agpapay sa jay no sweldo ti pagsasaritaan dakkel ti sweldo digitay Filipinos nga agtrabaho ijay Israel kadwan na kadakwada caregiver gigiyem kay kamsat ada pay lalaki nga amok nga caregiver ti maysa nga nangato nga tao bat lumpo yung alaga na gagayim kay na absat niya na in-interview to dati pala ti radyo but isuna limitado di oras na gagayim kay kabsat gapungarod kadi jay trabaho na papagayam. Okay, agtultuloy ito po kadi sabali pa nga damdam magpadaanan nyo Presidente Rodrigo Duterte posible nga maisaklang. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Kelitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Kelitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto gagayem kayong kabsat. Okay, madamdaman lang nga po makainuman teton ni Ma'am Angel Daluzon mani po di Haifa Israel. Gagayem kayong kabsat. Maki-update tayo apo. Aglalo adamanin may sa Filipino nga nairaman nga Pimusay gagayem kabsat. Okay na? Okay. Ada na po tilinya tayo ni Ma'am Angel Daluzon, Upware Daluzon, Maribudi Haifa, Israel. Okay. Ma'am Angel, so kumusta after 7 or 8 days nga giyera dita Israel? Kumusta ti sitwasyon? Hello sir, kana amin nga dumdum nga kaya yung programam sir. Sitwasyon tata sir, tahimik matatanga bigat ng idikal man nagaduti naipatayab manan nga racket kat ito yan ti asidag ni mismo nga bimbagsak DJ Maysa nga racket sir. Pero awan ng Diyos, awan mo't iti nairaman kasi open fields DJ yung asidag lang ijayan ta asidag ti refineries pero malayo naman ng konti. Okay. Nanayunan ti sa balipay nga Filipino nga pimusay may sapay nga babae deti pimusay parang binaril sa likod deti naudi nga rimwara nga pimusay ganun ba kasdi talaga ti kadawel dagitoy Hamas nga patay iti tao Ma'am Angel yung isa parang sinirekda yung bomb shelter dito may isa magmag na pinaltugan di likod na kasdi pa talaga ti kadawel dito nga militante a grupo nga mangpapatay ti tao. Agpaypay so data sir nga pasamak talaga nga awanen iti sansantuandan ta talaga kasla dalag patayin iti manok kung mga talagang kuanda kalatan madala no na ti madalapos da makita da talaga nga patayin dalatan o kaya hostage da tapos talaga nga ipakita da i-video da pay no kasano nga pangparparigatan da dayjay nga ma-hostage da. Okay. Pati yung mga nasa loob ng bomb shelter parang sir-serken da dito ket ijay nga papatayin da together ka dito ay alaga or bambantayan da Ma'am Angel. No, dagjay ngamin na iyan ti unag ti bomb shelter sir naabutan da lang idi tumakbo da nga mapan ijay unag ti bomb shelter ngam no adakad jay ngamin unag ti bomb shelter okay na kaya lang ijay na duma ngamin ajay nangyari nga kasjay sir naabutan da nga ti maray da jay asi kipre close ti kuana di jayon sir naabutan da isuda nga timaray jay syempre timama da nga siyempre jayon. Okay. Kada gitoy adu digitay nasyones especially United States nga mangipaay ti tulong iti biyang ti Israel para kada ti gubat ti Israeli forces against militant group Hamas or Israeli Palestinian groups Hamas. So kada gitoy haan niya kasla kumapsot ti Hamas gapu ti kadda digitay foreign supports para iti Israeli forces Ma'am Angel. Agpaypay so data sir kasi agtitinulong damot na mamin nga kaalyado ti Israel ado ti mangijaya iti tulong ada kapag iti pangdigmang armas gikuha ket iti damot agsanglad kukuma kasi adamot airport ito Haifa duwa lang mot iti airport nga pagkuanda so nga adda aglanding kano ditoy nga may sa aja kadadakkelan ang airstrike so agkuada amin titinulong damat kayat damat iti tumulong ket sapay kumaata nga agbayag daytoy nga gera
Okay. Mm, Okay, well, kada kayo nga adda ka diti mas safe nga lugar, adda ka di makita yung nga pa nag-expand aside from Gaza border nga isuti mo na nga binigbeg ti Hamas. Adda ka di makita nga pa nag-expand ti border nga lugar nga pakapaspasamakan ti riribok. Ma'am Angel. Itatta sir, Jack Matukoy no DJ nagpaulan iti kwa dito ikat Lebanon iti kuwang tata mulong iti Syria. Mhm. So nga medyo aglawlaw tatan iti mang kwa kanya misar mawamot iti danag ta naka-ready mo iti Israel nanyaman nga kwa hala nga mapasamak aji talaga nga nangyari nga sinurukda idi ngam tatan siyempre amudan aware dam amin nan full security am amin nga kalkalsada tat ito sir nakuha mo iti surveillance da so kampante kami mat nga haan kami nga mairamraman tata damot shelter hangka lang adat ta kalsada nga pag na no madiginig mo talaga day si Reyna tumaray ka nga dagos tapno no maisalakan mo't lang ata isalakan mo tabagim hangka nga Okay. iramraman kay tanga ko sir. Okay, there are ado digiti ay videos nga makikita tayo nga parang yung mga Israeli pa todo suportada kadagiti soldado nagbibigay magititid ti danom, foods, soft drinks, ganun ba talaga ti panang suporta digiti Israeli kadagiti soldado ti Israeli forces? At paypay suleta sir, awan talagang agmay sada uray ditoy building mi dagiti babakit ditoy nagurnong damot iti dagiti goody goods tapos inbox da amin tapno ipadala damot kasjay da iti tunggal adda amin adu dagiti organisasyon datoy talagang fully support datoy awan iti handa nga baybayan agraman kami no kwamot kan amin no kwadto yun sir dahil ti makita mi nga talaga all in one da uray no kasjay nga dati nga prepare no testada gapay panggupiti politika pero tatanga panawan nagmaymaysada. Okay. Ano digiti report sidi nga parang makisawsaw ti Hezbollah. Pero kadagiti kas laaw metin ti rumrumar nga any moves coming from that group from Lebanon Ma'am Angel. Ajay moves da isungar sir nga kuan sumawsaw da. Sumawsaw da itatan. Ajay nagado ti ipatpatayab da nagapo iti Lebanon. Okay. Di Kalman nagado nga rod isungar nga nagado di Kalman halos nagmalam tapos Tel Aviv nagapamot lang ko nag-join force damon di Kalmanen nga nagpakuang sa awan ng Dios awan mo iti ko kasi na intercept damot amin ajay lang may isa lang iti nakita nga bimagsak dito parte iti Haifa. Okay. Yung Gaza ba? Gaza adut Filipino sadyay Ma'am Angel? Amok sir addada kasi dada Pilipino nga nakaasawa iti residente di jay ket nakakuadan samot sir safe dang di samot iti gobyerno nga i-evacuate da ida. Okay. Parang thousands dito tao iti Gaza nga kayat nga evacuate ti gobyerno. Ma'am Angel. Kaslakas jay sir kunada na sinimulan da siyempre po nagado ti natay iti parte iti Israel siyempre kasla kumahan mat nga pumayag nga kasjay laeng as of now adu pay laeng iti hawak da nga hostages sir iso nga medyo nag-iingat sila kasi kayat damat nga protektahan pa laeng baka si bibiyag da pay or dead or life naman sir ay talagang alaan dagiti bodies da no kasi may isa ka rin iti biggest news tata dito Pilipinas from Israel tallo di natay then at the talupay nga maibagbagang mabirbirok or mapukpukaw. Any reports or anyaman nga updates nga rumurmar iti Filipino community kada ito nga tallo nga mapukpukaw nadaman monitor mo Ma'am Angel? Aging ganat tata sir awan pay iti damag kenyada kasjay mot kadagitay dadto mga Israel nga awan pay damag kenyada talaga nga dagitay
pamilya mo't dagiti nga Israeli ket talagang agsangsangit damot takayat damot no ana iti damag ana iti update kadagiti nga pamilyada ang manangarod ti maisungbat da pay laeng ket awan handamot pay nga nakita sir. Ngem Ah, amuda no natitianda dagiti nga kuwa ngem siyempre handa pet pay nga napasok ko hantay mo't mm. makuna nga mabagal data talaga nga alisto damot ang siyempre po ganad damot ket haan mo takas-jakas tagyera nga rod. Dati Mm. mapaspasamak sir. So parang ano, parang maawatak, everything is possible. Possible nakaotibo digitoy, hostage digitoy, Mm, possible mm, aglimlimeng digitoy, or possible mm. nga yung pinaka deadly is yung patay na sila. Ma'am Angel. Imposible sir nga mangyari amin dagita, Mm. talagang han mo tagbayag siguro maaamman tumot lang no ditoy ti ayandat kasi talaga nga sawaran damot amin no ti posible nga ayanda. Mm. Okay, kadigito nga daw, ha? Aglalo kada kayong agserserbi kadigit Israelis. Paypayagan da kayo rumwar, makitsenda, grocery, or anyaman na may palubos pa kada kayo or saan da kayo napalubusan pa? Maipalubos naman sir awan mo't problema dijay Mm. at open mo't amin kaya lang talaga naka-warning mo't nga mag-ingat no Mm. nagdengeg yu ti sirenan, i-save mo yung self mo gano'n. Okay, okay. So nga Okay, awan mo't kasi nupay ano parang adda dito napapatay ti unig dito bomb shelters. Ma'am Ma'am Angel, how safe kasano ti kinatalged ti digiti na aramid nga bomb shelter. Kada balay kadi adda bomb shelter, kada building ti gobyerno, pribado adda na ita kari nga bomb shelter para naman maliwanagan po yung mga tao nga agdingdingeg buy-buya kada ta iti ah, dating aldaw. o okay sir. Dagiti bomb shelter da nga naaramid ket napaka-safe po talaga kasi naka-ready din nga dagiti kaslakmon aday patayag da dayjay makunkuna nga kaslakmon aday airborne no mapanawag mo dijay sir. Mm. Ang naka-ready dayjay nga talaga ngahan nga makapasok uray iti angin kuma. Nga Mm. dayjay patayab da dadala na kuma nga kwa nga mabalin nga ikapatay iti tao. Sa Kas jay bidong. ti ka-safe na sir, owan. Mm. Kas jay ti ka-safe na. Ken hanmat nga basta-basta nga ay jay kasla ko manubom kwa ti kwa kasi addayan ti tinga na sir. Mm. Naprotektahan pa iti aglawlaw kuma nga na katal na kwa nga semento, Mm. konkreto Mm. kumbaga. Talaga nga han naman ano dayjay sir. Amin nga balay adda ditoy ngem kasla ko madagiti addayan ti dadduma nga yan ti village kasjay adda dagiti awan ngem adda inted iti gobyerno inaramid met lang iti gobyerno nga maysa nga shelter nga ijay da nga mapan. So no mangrugit ti gyeran ikukwadan nga ijay pay lang uray awan pay dayjay sirena agyanda dijayan ta kumpleto adda dijay ti pagturugan adda kumpleto dayjay kusina amin no kwan sir. Kasi pag Okay. evacuaten damot kan bilhin yon adda amin ni jayan. So ag signal damot sir nga gatangan nyo ti kastoy pangmano nga aldaw kasta kuma before dayjay nagwa kada nga within 17 hours agisagana kayo amin nga mabalin nyo tubig flashlight amin nga mabalin nga aramaten itno mo no adda kastoy sir na pasamak. Okay. So yung bomb shelter, is it equipped with air condition unit, yung ventilation, yung hangin, Ma'am Angel? Ay oo sir, adda aircon na amin no kasjay kaya lang no awan iti kuryente awan mat iti damag danag ta adda namat Okay. kumpleto. Okay. Okay. So kada gitoy, kumusta ti supply, kumusta ti serbisyo ti elektrisidad, communication, foods, dita Israel, Ma'am Angel? Ay tatta sir awan mo ti problema okay ti kuryente, foods deliver da matlata mga Mm. listo nga maibos yan Mm. ti ngem full ano pa rin adu pay laeng ma-apply. Mm. Basta kasjay basta no naibusan addamot agantay ka lang ag-deliver da. Okay. Kasi talagang adda food panic ano nga buying panic nila. Okay.
Okay. But makaumanay pa lang base iti gobyerno ti stocks nga agserbi iti amin nga tao dito Israel, Ma'am Angel. Ay, sobra, sir. Awan iti danag no ti supply talagang kasi amuda no anya ti mangyari handang hagpapabaya, sir. Kasjay da. Okay. So yung Gaza yung pinaka mariribok, pinaka magulo nga parte ti Israel On. kada gito nga gundaway. Un, sir. Ah, Iso nga talaga the border. Mhm. Okay, ma'am, stay safe po. Ano dali kita mensahe manen kada kita papagayam yo, kakabagyan yo, especially kapamilya yo dito Ilocos Norte, especially pagudpod. Go ahead, Ma'am Angel, go ahead. Okay. Kadagiti pamilya mi dita Pilipinas, hangkay nga madanagan, ta safe kami mat. Dagiti mabuybuya dita, ijay laeng mat parte na, handa kami mat baybayan iti gobyerno ti Israel, patuloy da nga agmon-monitor. Commercial. Po? Okay. Kasi lang sir, gamyaman kami, tawagan lang kami iti update, tapno nga dagiti pamilya mi kat agdandanag. Okay. Ma'am Angel, maraming salamat din po. Maraming salamat. Stay safe po. Kada kayo amin dita ang Filipinos dita Israel, Ma'am Angel. Okay, maraming salamat po. Thank you, sir. Bye-bye. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT doctor tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramiden na, ket aramiden na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan yu kuma, may baybayag, no itantantan, tin kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na tay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagdengig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kada tayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Si kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti
once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Gagiyim ka absat. Dapat na badbati, 4 nga minutos kasanguanan ti oras nga launa. Kitay na po ti progresibo grupo Makabayan Bloc. And dito kiti posible nga legal action da kontra kinidati nga Presidente Rodrigo Duterte kalpasan nga ada ti issue ti death threat. Gigiyim kay kamsat iti agbalin niya inuman ti biyang ti Presidente kontra kadagiti agpampanday linteg nga karaman iti nasaong nga grupo. Adati imunan nga panang depensa ti dati nga presidente iti panaginuman kay kuana gagihim kay kamsat dinepensaan na ti anak na nga ni Vice President Sara Duterte ti panagkid daw ti Vice Presidente iti agarup 5 milyon nga pesos ken sanga gasot 50 milyon na pesos kas confidential fund para ti Office of the Vice President ken ti Department of Education. Nubay kasta iti inuman na inuman iti dating presidente imunan nga sinyat down na dating babaen iti panakabasalungasing ti makungkuna nga guidelines. Dinakamat ti dating presidente Rodrigo Duterte iti muna nga target nga ti muna target ti anak na para iti proposed confidential fund ket ni ACT Teachers Representative Franz Castro ken in red tag ni Duterte iti House Minority Leader ken sabsabari pay nga miyembro ti Malacañang Bloc Makabayan Bloc. Iti met biyang ti Makabayan kinuna ni Gabriela Party List Representative Arlene Brusas nga saan da nga makapagtalna wenno makapagulimek iti nagbali na pangta panang butbuteng nga daytoy ket agtultuloy nga pang advokasya para iti government transparency tapno mawaran ti makungkuna nga confidential funds gigiyem kay absat. Ti panagpangta iti biag kadagiti naelektaran nga didiputado o representative ket maysa nga panakasalungasing wenno mangipan kadakwada iti peligro wenno mabalin nya pan nakaatake ti karbingan ti maysang individual nga mangipurpursigi ti makunkuna nga transparency wenno panagsagalagasag accountability wenno para iti panaggastos ti biyang ti gobyerno gagayem ken kabsat. Kinunamet ni National Union of People's Lawyers Secretary General Cristina Conti nga rumbeng nga makaswan ti direct threats ni dating Presidente Duterte gapu ka rin nagbali na rakurak na kontra ken ni Representative Castro ni Representative Franz Castro. Imunan niya kinuna ni Castro iti eksklusibong inuman ken kuana nga manamnama ti ninamnamanan nga proteheran ti dating presidente ni Vice President Sara ngem saan kumakunana nga wenno saan nga nakigtot iti saan niya baruking kuana digiti panagpangpangta ti dating ti dating presidente ken saan laeng ken kuana no di peket iti biyang ti Makabayan Bloc. No pay kasta segon iti agpampanday limteg maibaga nga may sa detoy nga grave threat isu nga kayat na nga adalen numabalinda nga numabalin nga adda diti aramiden da nga legal remedies kadagitoy nga rakurak ti dating presidente a posible nga maipila no addanto reklamo
kontra Kenny Duterte. Ayun, ha? So, tatawanan DJ immunity ni Apo Presidente kadagiti ano, ha? Muyo amin ni Apo dati Presidente, managsao Apo digiti dakes, papatayin ko mga yan, mga ganon, di ba? Idi kas pala isu na pala Presidente. At tanakit na mausar DJ proteksyonan kas highest official of the land or official ti gobyerno, dito makungkunang immunity from suit, gigiyim kay kapsa at sunga adda digiti makabalin na mga ibaga, sublianda, gagayem, tapnon ti kasta, pilaanda iti reklamo, gagayem. So, kinantayo, no, da may pila, nga reklamo kontra iti biyang ti Presidente. Dito nga min na, pundo-pundo apo, paikikaten ti gobyerno, digitay intelligence fund, gigiyem kay kabsat, digiti gobyerno, nga isuti kasla pamungan, especially Office of the Vice President, imuno na napod na question na iti intelligence fund, gigiyem kay kabsat, confidential fund, kung akuma, ni dati, ni agdama nga Vice President Sara Duterte, and at the same time, DepEd Secretary. Okay, update na po iti biyang ti eleksyon. Upaten na po, digiti upaten, kaditi kandidato, iti masungad niya sanggun niyang kabadaan eleksyon, sininiskwalipikar, ti Commission on Elections, kalpasan, nga makanselar, ti Certificate of Candidacy dito, COC, gigim kamsat winata, di COC ti kaunaan niya sertifikasyon, nga isuda mangidikdeklara nga kandidato da pare ti masungad nga barangay ken SK election, di kadno kinanselar, ti nakaipilaan na, nga opisina, gagiyem kabsat or body, saan dan niya kandidato, gagiyem niya kabsat, di dyan ko ti kaalistuan niya epekto na, gagiyem kabsat, if na-cancelar the certificate of candidacy, you are no longer a candidate for the coming election, gagiyem kay kabsat. May isa po nga kandidato para iti kina chairperson, kaya mo no kapitan dito, ijay barangay, iti may isang barangay ijay Bukidnon. Ti resolusyon ngayon parwari di Kalman, ti Commission on Election Second Division, na diskwalipikar ni Irinio Polinar Lapis, kandidato iti barangay Pualas, Don Carlos Bukidnon, o para kapitan, gapu iti nagbalin nga verdict, wenno desisyon ti korte kenkwana iti kaso na nga guilty iti korte, dito muna po kaso administratibo, gagihim kamsat. As a result of the ombudsman findings that Lapis is guilty in the administrative case against him, Lapis is disqualified from running for any elective public office. Wala po no adda digiti pakaano iti dusaam ma-find out nga guilty ka kadagiti ipawil na ken kanukwan ti panagpaidasig mo or panakayemplom iti anyaman niya public office, gigiyem ken kamsat deta kat nakalaon na po ti local government code, gigiyem ken kamsat DJ pan nakaikat mo iti anyaman na public office gapo iti kaso administratibo ken may isang grounds dito iti disqualification iti panagtaray mo ore pabutusan ka iti anyaman niya local position to include barangay election. Malaksid ken ni Lapis sa dapat talo kandidato ng imuna niya diniskwalipikar, na-disqualify, babaen ni Commission on Elections, may bilang ditoy, the IB Jane Parahinog, kandidato, kas SK Chairman, iti barangay Malagit, Kalinog, Iloilo, dito agriro nabasak dito dito kaso na dito adda kabagyan na nga dito adda kabagyan na nga barangay official, I think it is ina or amana, gagiyem kamsat barangay official ni Merson Kalubag, SK Chairman candidate di barangay Matanggales, San Francisco, Surigao del Norte, agpada na nga nakakitaan na po iti material misrepresentation gapo iti penangi limit nga adda kabagyan dang opisyal lokal iti gobyerno wenno lugar di na iparwar iti di ba kadwan idi nga minapo ket adda ditay anak ti mayor, anak ti kapitan, anak ti kagawad, para iti mapiling agbaling niya SK officials, especially SK chairman, SK representative, iti
sanggunyang bayan, sanggunyang panlusod, gigingin kam sa ilikwan, na iparward dito yung apong hanan na mabalin. Kinanselar pa, nakanselar pa iti kandidatura, ti agnagan Anyano Pancho, Kapinig, iti kinakapitan, iti barangay Kabasan, iti Masbate, Gapumet, iti pan nakaduktal, nga nasentensyaan dito iti korte, iti mahisang nga kaso. Ayun. Adapi barutat ta po para kadito manarimaan niya masapaspasungadan niya barangay election sa once nga adda digiti agbali na kaso po kasla ko ma-vote buying harassment basta adda mangireklamo ken ka gagiin ka kamsat ket saan pay nga madesisyonan after ti panangabak mo posible nga saan na kang ideklara ti Commission on Elections baro di jay nga reglamento gagihim kay kamsat yan so nga digiti kakandidato agan annad kayo pagbalinan nyo apo nga nasayat ti imahe nyo wenno awan digiti pa kay reklamuan nyo amangan laeng ti isunto ti dakkel nga agbali na problema yon no mangabak kayo wenno itapay nga di pay nadanon ket madiskwalipikar kayo nga kas kadigito in parwar ti Commission on Elections nga dan upat nga na-disqualify nga kandidato para iti masungad nga barangay ken SK elections. Awanan ti oras para iti programa ti Damdamag ni Berto. Dito nga ron na po ti pagayam Robert Berto de la Cruz, iti technical control. SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalinaay nga malem ti Sabado, agyaman kam tingi panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog tayo alumar. Identero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukog, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man,
iti usaren tayo, tapno saan ang magagara, dagitoy vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket daytoy panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, saan lang nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugut tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Kablawan ta kayo iti nadagasat nga malem ti Sabado, Oktubre 14, 2023. Atuyen ti sabalipay nga parang ti programa tayo Tinapalabas. Ready di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno hindi ituloy nga ibasa ti surat nga nakaipanaunan tinapalabas iti biyag ken ayat ni pagayam tayo Susan. When ituloy di pa nakaibasa ti surat ni Susan, agyaman tayo kadig di sumaganad. Pagyamanan tayo ni cousin ko Evelyn Pablo Acosta, maribod dito Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much, Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, Idibanggi, Ilocos Norte. Thank you, Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, in Pearl City, Hawaii. Thank you very much kay Mr. Onofre Durupan, manibod dito Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you di TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan, North Labag City. Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibod pa nakaplano aging nga may lepas, ti kayo patakdirin na pasdek.
ti TMT Construction Company ag serbi asi pupudno babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much iti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street ti syudad ti Lawag. Ada-anda ka dito nalalaing nga aircon technician, staff nornosenda ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Leles General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Leles General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at dakkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. Deti surat nga nakay palaunan tinapalabas iti biag
ni pagayam tayo Susan. Da Oliver kani Lulu Samson Manong Robert. Pagpian na idagas na kami ti bus manipuli di Metro Manila nga nang dagas ka na kami ti lugar nga nagdadapunan wenno naggaaman me. Pagpian na pa ay nakipakaasi ni Lulu Samson iti konduktor nga nuwen ken mabalin ket sa anak laengen niya agplete total ket tallo kami metititugaw. Manamong tinasao nga konduktor Manong Robert. Irikad namin di sentro na ranyag di kalsada. At dapat la di establishmento nga nakalukat. Aguray kayo dito'y Oliver ta mapanak gumatang iti pangrabi itayo iti dayta karinderya. Ta isuntulatan ti pangrabi itayo. Sige lulo, sungbat ni Oliver, Manong Robert. Nagtugaw kami nga rod iti pagtugawan iti igid ti kalsada. Idilikudan mi adu di tricycle, Manong Robert. Inuray mi ni Lolo Samson. Panagkitak nagkargay tinapoy. Idinto nga timaysa ket nakargaan iti masida. Oliver, Susan, mapantayon. Kinunana. Binitbit ni Oliver timaysa karigi bag idito nga binitbit met ni Lolo Samson ti napsak nga datin niya igim na wenno bag na. Ako na pong bibitbit po dyan sa binili niyo, Lolo. Kinuna. Wag na. Tapon lang. Kinunamit ni Lolo Samson ng misep. Masidig kami di ayan, di kiti tricycle, nagsarita di maysa ka di driver. Bueno ti driver ti umuna iti pilaan. Kanin baga na ti lugar nga pakaitulnugan may. Dinamag pa ni Lolo Samson numano ti pagplete. Ket inbaga ti driver ti 50 a pesos, Manong Robert. Insigida nga rod nga naglugan kami. Ket ditamit din nga pinaganda rin ti driver ti tricycle. Madamdama pa'y panpanurnurin ng ti kalsada nga mabalin nga iso di agturong iti lugar nga inbaga ni Lolo Samson ken Juan. Diket 30 a minutos kapag nagtartaray ti tricycle, nakadanon kami iti mismo a pagteengan da Lolo Samson ken ni Oliver. Nakasirra ti rikep ti inaladan, Manong Robert. Ken awan silaw ti balay nga day tuneg ti inaladan. Nagsaludsudag iti bagik. Pagkatang awan silaw, awan nga tati tao, iti uneg ti balay. Dahil dinaganak ken ni Oliver. Awan da nga ta. Kinunak itinakim ko ngem saan ko ngayon balikas kada Lolo Samson ken ni Oliver. Dito'y kabsat nga di mailukat ti pannakaridaw ti inaladan o sige sumrek tayon. Kinuna ni Lolo Samson. Dito makastrek kami at talo indiso naman tibag naket inrekep na metlaing detoy. Nagdiretso kami ni Tibalay, Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo ay concern ko. Siguradong ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Makitak, daan abalay. Tinagtarusan wenno nagdiretsuan mi kadwak ni Oliver, kastamit din ni Lulu Samson, Manong Robert. Kinarawa ni Lulu Samson ti kandado. Wen nakakandado ti ridaw ti balay. Ket ditoy nga insarak-sarak na ti gem na nga tulbek. Agingga Manong Robert nga nalukatan na detoy. Idi nalukatan na indurun na ti rikep ti ridaw. Ket ditoy nga kinarawa na ti switch ti silaw. Nagsilaw ti silaw iti salas. Makita mon ti pakabuklan ti balay. Husto ti atap ko. Daytoy ket daan abalay, Manong Robert. Agarup agabarukong ko ti sementado nga diding. Ken ditoy nga nakaparabaw ti tinidtid a kawayan. Nakagalbamit detoy ngemno ti panang tangad ko iti ngato, kawayan dagiti naarami da paragpag ti balay. Nga isu ti nakaimuntaran ti galba, Manong Robert. Kalpasan ti daw isu ti salas. Iti banda na ti kannawan no nakasango ka nga sumbrek iti ridaw. Ada dua nagabay a kwarto. Diretsumet ten ti makunkuna nga bangkira wenno preparation table nga kunada iti Ingles, Manong Robert. Makitam digiti nakaparabaw nga kagamitan. Napagsilaw ti dua asilaw manipo iti pannakasala sa ginggay ti kusina. Ada ti daan nga labisaan. Napalawlawan iti patatugaw, Manong Robert. Sadyay nga indiso ni Lulu Samson ti ginatang na itaya makan. Dito'y metmanong nga kinita na di kagamitan iti kusina. Oliver, mapangkamangalay ti danom iti bumbata, bugwak di ito'y ket tinapukdan. Kinunanakin ni Oliver. Dardarasmet ni Oliver nga napan. Rimwar iti may sapay nga ridaw iti kusina, Manong Robert, ngem sinurot ko detoy. Dito'y nga itiruar at damit bumbilya nga mangsilaw iti jetmatic nga paggapuan ti danong. Binumbaan ni Oliver ket nakaisip.
Aglaingin ta saan niya narigrigan ti danom deto'y jetmatic ni. Kinunana, diyan ba kayo sumasalok ng tubig? Sa lutsud ko, oo, dito kami kumukuha ng tubig. Yan yung pinakabanyo namin. Diyan kami naliligo. Diyan na lahat yung gamit sa kubeta. Kinunana, naaramid met deto'y ti simento Manong Robert nga kasbanyo. Ngem awan tirikep na no diket. Tilaeng nayabong nga kasla kurtina itiridaw na. Nalagip ko ti bagik. Idi mapan kami ken ninanang iti terminal nga nakaalaan da Lulu Samson kanya. Dahil din tinaudi pa nagdigos ko. Maikadwan niya aldaw ti saan ko apa nagdigos, Manong Robert. Pwede ba ako maligo, Oliver? Gusto ko nang maligo kasi 2 araw na akong di naligo. Kinunak. Oo naman. Napanin pa ni Oliver titimba nga nagkarga iti danom. Ket idita, agsubli ko man kadwana ni Lulu Samson. Gusto mo ba maligo, Susan? Opo sana, Lulu, kaya lang wala naman po akong dalang damit na pwede kong gamitin sa pagtulog. Kinunak ang makasangit. Nagulimet tilakay minatmatanak, Manong Robert. May mga damit pambabae dyan, kaya lang siguro malalaki sa'yo. Pwede na siguro. Wala po akong underwear na gagamitin, Lolo. Bata ka pa naman. O sige. Tignan ko yung mga damit pambabae dyan, ha? Kinunana. Edi rumwar ad atidog at t-shirt ng gimnaken. At damit underwear. Ngem siguradok analawa kanya, Manong Robert. Nupay kasta talaga nga makadigdigusin ako. Siguro pwede na yan. Kinunakit inay-ay ko tibagig. Kasangwana na simreka kiti banyo, Manong ko. Nagbumba akiti danom o sarkitimba kitin sirek ko. Ket idita makaisirre ka kun ti 2 timba adanom. Dito'y Manong nga, gamitin mo itong tuwalya na to. Kinunakan niyak ni Lulu Samson. Simre ka kon ket babaen ti anaraar ti bumbilya itirwar, nalawag ti unek ti banyo. Wen Manong, kaslasaan ko idi nga maitured ti agdigos gaputan narwamak nga nakaserra ti banyo no kasta nga agdigos sakit ti pagiyanan mi abalay iti inak. Ngemawan ti mabaning ko. Inikat kun ti amin na pagananay ko ket dita nga inrugi kun ti nagdigos. Adda ti nakita kasabon ken shampoo iti uneg ti banyo nga isudan ti inusar ko. Manong Robert usar ko tinalawa nga panty. Ken kastamet din, tinagayad nga t-shirt ngented ni Lulu Samson. Okay naman pala sa'yo yan. Kinunana kanyak. Igem ko idi tisiket ko ta amkek no marigret tinalawa nga kalson when no panty nga inusar ko, Manong Robert. Sige, ka na. Kain na tayo. Magsuklay po muna ako. Dyan may suklay dyan sa harap ng salamin. Kinunana iti ayan ti salas, iso nga napang ko inurnos tibuk ko. Kalpasan na simmango ako ni ti panganan. Dito'y nga nakita ti nakadasar nakakargay ti plato nga pansit. Ken kastamit ten igado, pakairamanan en ti inapoy, Manong Robert. Nagbalikas ni Lulu Samson. Alam mo, 2 lang kami dito sa bahay ni Oliver. Kung ikaw, iniwan ka ng nanay mo dun sa terminal, si Oliver naman ay iniwan ng kanyang ama. So ako na ang tumayong ama at ina niya. Kinunatilakay. Saan po yung nanay po niya? Kinunak Manong Robert gaputa kayat ko nga maamuan.
ganito ang nangyari. Bata pa si Oliver nung pumunta sa abroad yung anak ko na ina niya para doon maghanap buhay at mabigyan ng marangyang kinabukasan si Oliver. Naiwan yung ama niya rito. Kasama siya, kasama ako. Kasama ang palad. Nagkasakit yung anak ko doon sa abroad. Namatay. Pero di namin alam kung ano talagang naging sakit niya dahil wala man lang ibinigay na rason kung bakit siya nagkasakit at bakit siya namatay. Data ti palawag ni Lulu Samson. Idi makita kuno kitaek ni Oliver. Igim na ti kutsara ken tinidor. Ngem nakaangkla dito iti lamisaan, nakaparabaw. Si pipet-pet ti kanigi di ti tinidor, si pipet-pet ti kannawan iti kutsara. Nakaparabaw di iti ima na iti lamisaan. Ken sang-sangwen na ti plato adipay nakargaan. Makitak manong Robert ti panagay ayos di iti luwa. Manipod iti mata ni Oliver. Samson. Ngay di kanun malpas ti pan nakaidulin tin isang petamangkay ti ina ni Oliver. Dito'y meten nga di da napuputan, nagpukaw. May sakan hindi nga tricycle driver ti ama ni Oliver. Ngem saan nga taga Ilocos Norte no di ket taga probinsya ti Cagayan, manong Robert. Dita nga naasyan kanuunay ni Lulu Samson ken ni Oliver. Tadda iti panagpukaw na iti balay. Ngayan da ket mapan iti pilaan ti tricycle. Agdamdamag kanu kariri tricycle drivers no nakikita dati amana. Kasta unay kanu asang sangit na no awan ti makaibagano sa dinno ti ayan ti amana. Banag nga mapantuyawid ni Lulu Samson. Ket ditamet nga maibuyog ti lakay. Ar-arakupin nanto kanon ti apu ko na ket agsang sangit da adwa manong ko. Sarita wino panangilawlawag ni Lulu Samson iti kabibiyag ni Oliver manong Robert. Nasair tiriknak. Wen kabsat. Nasair tiriknak ka makakitkita iti pada ko ubing aglulwa. Timmakdera kiti tugaw ko inasetgak ni Oliver. Pareho pala tayo. Ako ni minsan di ko naranasan na makatabing matulog ang nanay ko. Ni minsan wala akong narinig na magandang salita mula sa kanya. Puro visit ako sa buhay niya. Kinunak, sinalabay ko ni Oliver, manong Robert. Ket dito'y nga dadapay nga inbulos na, ti panagsangit na kabsat na. Dati surat ni Pagayam tayo Susa, nagyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, ang masarakan iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No, darigrik na iti bagiyo, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Pagyaman ko may Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka rin tinalaring nga aircon technician tapnornusen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School.
amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, agserbi nga si pupudno ti TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano aginggan nga malpas ti kahit patak dire na pasdek. Ti TMT Construction Company kukuha kinamatmatunan ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tiyo kini Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod di Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manipod di Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, Iribanggi, Ilocos Norte. Ni cousin ko Evelyn Pablo Acosta, manipod di Bakersfield, California, Estados Unidos. Daytoyen tinor-oray di gisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aginggan iti kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Kentina poy, ediday di agundaway, Manong Robert. No ay ayan unay ni Oliver ti Bagina, gapoy ti nagbalinagasat na. Ti pupusay ti inanay di abroad. Ken ti panang panaw keng kuana ti inana, wenno amana. Ay ayat met ti bagik. Saan ko nga amuno siya sino ti amak? Adda nariingak nga inak, ngem inak nga tangag paiso wenno saan.
ngamin ket puro pan nakairurumen, puro pan nakapasakit, tilinakam ko ken kuana. Kang runaan nan kabsat nga mamagkintayeg ken pangay-ayak iti bagik. Ti arig na panangibileng na kanya kiti terminal ti Lugan, wenno panangibati na kanya, Manong Robert. Maibuyog ako na yan ken ni Oliver, kapsat ko. Idagtimek ni Lolo Samson. Mangan kayon. Saan nyo na pampanunutin deta? Siguro pinagsarak na kayo ti Diyos gapud agpada kayo ti pakasaritaan ni Biyag. Agpada kayo nga nairurumen. Aglalo ti pan nakapanaw yun. Aglalo ken kasusan. So nga mangan kayo. Saan nyo na pampanunutin deta? Karik ka na kayo. No pa'y tumaing ako. Aramidek ti amin na kabalinak. Tapno matarawid-widan kayo. Tapno maipaay ko kada kayo ti. Pan nakatarawid-wid ken pan nakatagibi. Pan nakatagibi nga. Pinusing di kiti naganak kada kayo. Oliver, Susan. Dito'y kabsat nga pinunasak ti mata kiti lua. Kastamet ni Oliver. Pinidot ni Oliver ti plato nga ayan ti pansit. Ket enjoy na kanya. Oh, kain na tayo. Lalo lang sasakit ang dibdib natin kung isipin pa natin ang mga yan. Kinunanang madlaw mulat ta ti panagtagirger ti balikas na. Inawat ko deto'y kinargaak ti plato. Nagpinirring kami ken ni Oliver iti day di agundaway. Inesmak deto'y. Imisem met, Manong Robert. Ngina, Manong Robert, nakapanganak metlaeng, ken oray ni Oliver. Naragsak ni Lolo Samson, nga mangkitkita kada kami bayat ti panpanangan ni. Matiltiliwak no kasta nga kitkitaek, umisisem nga mangkitkita ti panpanangan ni. Edi makapangan kami sa anakon nga pinabagaan. Inalikunkun ko digiti, nausara plato, kutsara, baso, ken uri ti nagkargaan iti danum. Dagiti natid nga makan, pinagtitipon ko dagitoy ngem, inpinig-pinig ko iti may sa aplato, Manong Robert. Innalak ditoy ket napana ko iti pannakalababo ti balay. Ako na po gagawa nito, marunong po ako nito. Lagi po ito mga trabaho ko sa bahay namin. Kinuna. Imisem ni Lolo Samson. Hindi ba nang bagkat ko karigiti plato ngayon pang ko itinasao nga lababo si maruno ni Oliver nga bagkat na met dagiti baso, Manong Robert. Kaya di pa nagiginaw ko nangig ko ti panang mandar ni Lolo Samson ken ni Oliver nga irwar na dagiti arwaten ti lakay iti kwarto amaysa. Kaya pan na dagitoy iti kusina. Adabasit nga aparador iti diding ti kusina. Ket sadyay kano ti pakaikargaan en digiti arwaten na. Sadyay kanon nga maturog iti sango ti aparador. Ket saggaysa kami ken ni Oliver iti kwarto. Anyan kabsat nga pan nakaisagot kuno pay no sa andak nga kakaano. Ejay balay mi ti abay ti diding ti kwarto ti inak ti pagturturugang. Awan ti kamen no diket karton laeng ti aplag ti simento. Adda pungan ken adda kasla kadakkel laeng ti tuwalya nga pan nakaulis ko. Sadyayak to nya sumalipengpeng no mariknak ti lamiis at ukutak. Ngemita addan kwarto nga maijaya kanya, Manong Robert.
ako matulog dito sa labas. Kayo na po yung walang kwarto at bibigyan niyo na po yung kwarto niyo sa akin. Hindi, babae ka. Hindi magandang tignan na magkakwarto kayo ni Oliver. Lalo, mas matanda si Oliver sa'yo. Alam mo ba na 12 ang taon ni Oliver? Gagraduate na siya ng elementarya ngayong taon. Kaya bukas, papasok na siya sa school dahil Lunes na bukas. Nakarating kami dun sa lugar na nakakitaan namin sa'yo dahil nakipaglibing kami sa isang pamangking ko. Sinama ko si Oliver dahil wala naman siya makakasama dito sa bahay. Palawag Tilakay. Maraming salamat po, Lolo. Maraming salamat po. O, huwag ka na umiyak. Okay lang ako dito sa labas. Mas okay pa nga ako dito para mabantayan ko kayong pareho ni Oliver. Sige, pasok ka na. Matulog ka na, Susan, at magpahinga. Itiday di nga rabii, Manong Robert. Nupay agdadamo ak iti na sao nga balay. Siguro bunga ti banbannog ko, kabsat. Ngem nakigtuta kidi riingen nak ni Lulu Samson. Susan, bakit ka humihiyaw? Agpukpuk kawak, Manong ko. When? Agdardarip depak, Manong Robert. Agdardarip depak. Dangdang ranak manen ti inak. Tungpa kugtar. Pungot ken panangi dumudum. Dayta ti linaon ti dardaripdip ko. Napanangalan ni Oliver iti danom manipod iti kusina ket pinainom na. Inom ka. Masama siguro yung naging panaginip mo. Kinuna ni Oliver. Oo nga. Napanaginipan ko yung nanay ko. Napanaginipan ko, sinasaktan na naman niya ako. Sinasabunutan, sinasampal, tinatadyakan. Kunak ngagsangsangit. Idi mainom ko ti danom kasla nagkalma ti riknak, Manong Robert. Ngem dita, kasla agkinkintayek, ken kasla adda kabuteng ko nga jak mailawlawag. Buti siguro, dito na lang kami ni Oliver matulog. Dito sa baba ng tinutulugan mo. Kinuna ni Lulu Samson. Isu nga rod tinapatuloy na paninala ni Lulu Samson iti kamen. Nga inya plag na iti sango ti basit nga aparador iti kusina. Ket nagatagda ken ni Oliver nga naturog iti baba ti katre nga pagturturugak, Manong Robert. Kas datin nga aramid ko iti balay nga pagnanaidan mi iti inak, Manong Robert. Nasdaawa kidi kita ek tinagturugan da Lulu Samson ken ni Oliver. Awandan. Agarup alas 5 pala siguro iti parbangon, kapsat ko. Rimwarak na rod iti kwarto ket dito'y nga nakita da Lulu Samson ken ni Oliver nga aglutluto dan. Napanakim masidig ka nakwada. Oh, gusto mo ba ng kape? Nakapagpainit na ako ng tubig at nalagay ko na sa termos. Pwede ka na magkape kung nagkakape ka. O Lulu, nagkakape rin po ako. Maaga kaming nagigising ni Oliver dahil magluluto kami para sa baon niya papunta na eskwela at kung minsan naman nagbabaon din ako. Saan po kayo pumupunta, Lulu? Namumulot ako ng bote, mga basura, mga kalakal. Kahit na ano dyan, binibili ko para yan ang hanap buhay ko. Kung Sabado at Linggo, sinasamahan ako ni Oliver.
Kaya lang kung minsan di ko na siya pinapasama dahil siya ang gagawa ng mga gawing bahay. Ganun po ba? Kinunak, nagpanunutak, maibagayak iti na sa nga balay, Manong Robert. Siyak laing ngentiyag tagibalay, ket ni Lulu Samson, mapanagala ka rin iti basura. Idinto nga ni Oliver, ket mapan iti pagadalan. Huwag po kayong mag-alala. Turuan niyo po ako sa mga pasikot-sikot dito sa bahay at ako na lang po ang gagawa sa mga ginagawa niyo. Sanay akong magluto sa umaga kahit 9 years old pa lang ako. Ako talaga tagaluto sa bahay. Ako pa ay tagalaba. Kinunak. Bata ka pa. Wag. Masama yung maagang gigising. Sanay na po ako, Lolo. Sanay na po ako. Sige. Sasamahan kita sa madaling araw. Kinuna ni Oliver nga umis-isen. Dito'y kabsat nga nagkape ak. Nagkape kami nga talo kada Oliver. Kentina po'y nakargaan ti lunchbox ni Oliver. Iti na po'y keng kastamit ten na prito nga itlog. E dinto ti may sapay nga na prito nga itlog, Manong Robert. Dito'y nga naikargamit iti lunchbox ni Lolo Samson. Tabalon na met para iti papan na panagkatang kada iti basura. Wenno panagpidot kada iti mabalin nga mailako kada iti junk shop. At dapat dua nga na prito nga itlog nga may bati kanya. Segon iti palawag ni Lolo Samson ti may sakit pamigat ko. E dinto nga ti maysa, kaya disunto ti pangaldaw ko. Nagkaripay ni Lolo Samson, iti panagawid na iti malem. Ket gumatang to kano ti naimas nga masida, ket isunto ti pangrabii, wenno pang malemmi, kapsat ko. Nakaisem ni Oliver, walang lamangan na Susan. Itlog sa'yo, sa tanghali, itlog sa akin, itlog naman kay Lolo Samson. Itlog pa yung almusal mo. Kinunana. Nakaisi makmet ket kinunak. Sige, maglilinis ako ng bahay. Pati sa bakuran ako maglilinis. Mag-ingat po kayo sa paglabas ninyo. Kinunak. Sadyayan manong napan nagdigos ni Oliver. Ket di malpas si marunumet ten ni Lolo Samson. Madamdamapay, durun-durunen ni Lolo Samson ti kariton, ket sinarunumet ni Oliver, nga mapanen iti pagadalan, Manong Robert. Ini mga panaw tutuyen nga rinugyak kabsat ti opisyo nga inkarik kadakwana. Ininawak dagiti nanganan mi ti pamigat. Kaya di malpasa ka makainaw, sinapul ko ti walis. Winalisak ti si bubuke labalay. En sarunok ti 2 kwarto, Manong Robert. E di kwarto ni Oliver, dito nga nakita kiladawan nga nakapaskil iti mismo nga sarming ti aparador. Napudaw nga babae, napintas dagiti matana. Tisikog ti rupa na iso sukog ti rupa ni Oliver. Siguro ko na, dahito iti ina ni Oliver. Dinalusak ti amin nga suli, gaputa narwama ko na agdaldalos, Manong Robert. When kapsat, inaramid ko ti amin na kabalinak tapdot ti kasta, awan pagbabawyan ni Lolo Samson ken ni Oliver, anang yawid kanyak dito'y probinsya nga Ilocos. Surat nga nakaipalaunan tinapalabas si biyag ni pagayam ti Susan. Awisin na kayong tinubigat
Ituloy tayo nga basahin lukiben. Dito yung surat. Anya ti agbali nagasak ni Susan. Hindi pa nakayawid na wino yung umay na dito yung probinsya ti Ilocos, Papagaya. Dito yung tipagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati minti na talinay nga malimti Sabado, Papagaya, magyaman kam tingi panagbuya, ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa emasugat. Tinapalabas.